Endurskoðun stjórnarskrárinnar var mjög fallegt ferli sem hefur vakið athygli allan heim. Það að þingmenn áttu sig á því að þeir eiga sjálfir svo mikilla hagsmuna að gæta þegar það kemur að stjórnkerfinu, fyrirkomulagi kosninga, uppbyggingu valdakerfisins í landinu, að það ekki við hæfi að þeir setji grunnreglurnar. Þetta var einstakt. Og að kalla til fulltrúa almennings sem eru kosnir bara til þess eins að setja þessar grunnreglur. Eiga ekki hagsmuna gæta, munu ekki sitja áfram eða vera endurkjörnir. Heldur, sinna þessu eina hlutverki að fara svo. Þetta hefur vakið heimsathygli. En getum við látið þetta ferli leiða til langvarandi breytinga, til nýrrar stjórnarskrár. Ég tók sjálf þátt í aðdraganda þessa ferils og ég get borið vitnum það af hvað miklum heilindum og einlægni þessi vinna var unnin. Hver kona og hver karl sem koma þessu verki lagði sig allan fram að ná sem bestri sátt þjóðinni og landinu til heilla til framtíðar. Þess vegna eigum við að virða þá vinnu og taki gildi nýju stjórnarskrána okkar.